Донбассӕй лыгъд адӕмы та радон хатт бабӕрӕг кодтой, сӕ фарсмӕ балӕууын кӕй фӕнды, ахӕм адӕм. Тӕмискъмӕ ацыдысты культурӕйы уагдӕтты, хӕдзарадон ифтонгады центры кусджытӕ. Ӕмӕ афтид къухӕй нӕ аластой сын адджинӕгтӕ. Уыимӕ ма центры алы кусӕг дӕр рахай кодта йӕ иу боны мызд куыд материалон ӕххуыс лигъдонтӕн, афтӕ. Ӕнӕрхъуыдыйӕ ничи баззад, лӕвӕрттӕ радтой куыд сабитӕн, афтӕ хистӕртӕн дӕр. Ӕрбацыдыстӕм сывӕллӕтты санаторимӕ ӕмӕ ныл сабитӕ тынг бацин кодтой, сӕ зӕрдӕтӕ тынг барухс сты. Сывӕллоны худгӕбылӕй адӕймаг куы фены, уӕд уый вӕййы тынг ӕхсызгон адӕймагӕн. Бӕрӕг у, ам сӕм хорз кӕй кӕсынц, уый. Осетия небольшая республика, намного меньше, чем Донецкая область. Но сколько здесь радушия, сколько здесь людей очень добрых, что ну, это просто необъятно. Когда мы все-таки события закончатся, мы уедем, конечно, все дети, и дети будут все это отлично вспоминать, а мы так тем более будем вспоминать, как здесь было все прекрасно. Те условия жизни, те, те, то, то, как нас окружали этой добротой.